það hafa allir atkvæðisrétt á þessum fundi. Fólk verður líka að hérna, vita það að þegar þessum fundi er lokið, þá er þessari málsmeðferð ekki lokið. Málunum eins og fram kemur er vísað inn í fagráð borgarinnar og síðan verður haldin stöðufundur. Það var ákveðið á síðasta borgarstjórnarfundi með Reykjavíkurráði ungmenna að halda stöðufund til þess að fylgja málunum eftir og forsætisnefnd ber ábyrgð á því og slíkur fundur verður að sjálfsögðu haldin. En þá tökum við fyrst til afgreiðslu tillaga betri lífsleikni kennslu í skólum sem að Kristín Jóhannsson frá ungmennaráði Miðborgar og Hlíða talaði hér fyrir. Ég lagt er til að vísa þessari tillögu til skóla- og frístundaráðs. Þeir sem að samþykja það vilja gefa merki. Það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá tökum við til afgreiðslu tillaga bætt félagsmiðstöð og starf sem Jessi Jónsdóttir, ungmennaráði Grafarvogs, talaði fyrir. Lagt er til að vísa þeirri tillögu til skóla- og frístundaráðs og aðgengisnefndar borgarinnar. Þeir sem að samþykja vilja þá málsmeðferð gefi merki. Það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá er tekin til afgreiðslu tillaga aukið starf fyrir 16 ára og eldri sem að Elín Rós Birta Jónsdóttir í ungmennaráði Árbæjar, Norðlingaholts og Grafarholts talaði fyrir. Lagt er til að þessari tillögu verði vísað bæði til skóla- og frístundaráðs og íþrótta- og tómstundaráðs. Þeir sem að samþykja vilja þá málsmeðferð gefi merki. Það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá er tekin til afgreiðslu tillaga bættan hverfisbrag í Grafarholti sem að Sólrún Ásta Björnsdóttir í ungmennaráði Árbæjar, Norðlingaholts og Grafarholts talaði fyrir. Lagt er til að þeirri tillögu sé vísað til umhverfis- og skipulagsráðs og hverfisráðs. Þeir sem að samþykja vilja þá málsmeðferð gefi merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er tekin fyrir tillaga 5 aukið samráð við ungt fólk sem að Elín María Árnadóttir í ungmennaráði Vesturbæjar talaði fyrir. Lagt er til að vísa þessari tillögu til forsætisnefndar sem ber ábyrgð á stöðufundinum og eftirfylgni mála. Þeir sem samþykja vilja þá málsmeðferð gefi merki. Það er samþykkt samhljóða. Og þá er tekið fyrir tillaga breytingu á nemakortum í strætó sem að Sigurður Einar Jónsson, ungmennaráði Breiðholts, talaði fyrir. Lagt er til að vísa þeirri tillögu til stjórnar Strætó BS. Þeir sem að samþykja vilja þá málsmeðferð gefi merki. Það er samþykkt samhljóða. Og þá er tekin til afgreiðslu tillaga sem að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins áheyrnarfulltrúa frá Reykjavíkurráði ungmenna. Lagt er til að tillögunni verði vísa til umsagnar Reykjavíkurráðs ungmenna og síðan til endanlegrar afgreiðslu borgarráðs. Þessi samþykkja vilja þá málsmeðferð gefi merki. Það er samþykkt samhljóða. Ekki liggur fleira fyrir þessum fundi og er fundi lokið klukkan 18:48. En öllum sem að hér eru er boðið í veitingar hér í borgarráðsherberginu, bæði ykkur sem hér sitið og eins aðrir í ungmennaráðinu sem ekki tóku beinan þátt í fundinu. Það eru veitingar í borgarráðsherberginu sem okkur er boðið upp á eftir einu að langa en góða fund og takk kærlega fyrir að hafa tekið þátt í þessum fundi. Takk.